жақсы көрмейтін қызы. Екінші бөлім. Кетеміз, ол кетеміз. Қызым, кеттік. Мына үйден кетіп қалайық. Ия, кеттік. Қызым, дайындал, біз қазір кофеге барамыз. О, кофеге, мен кофеге вообще бар көрмегем. Бүгін мен барам. Аха, кеттік бұдам. Кеттік. А, мына жақ қандай әдемі. Қызым, пицца жейсің бі? Пицца, аха, жейм. Қазір. Екі пицца беріңші, аха. Маңыз. Кеттік. Уа, қандай күшті. Ага, пицца еще ой. О, ням-ням. Дам-да, кем папа? Кеттік. Мама, біз қайқы келдік. Енді бізде үй болмады, өзіяқта. Не істейміз, қонамыз. Не, фу, мен бұяқта қонбайм. Ай, онда сен не? Далада ұйықтаған келе ма? А? Қазір бұрақты тауып алайық. Ой, бұны тағы. Қазір мен бұны... Ах, кеттік кір. Опана, қара. Әне, кейім де бар. Әне, көрдің бе? Бізге повезло. Аха. Қазір мен өткенді қояйын. Телефонымды қойын. Аха. Қазір, аха, мұнай қоя берейін. Сен бар, телефон шықтасын бөзім бар. Аха, телефон шықтайын. Не бар нехта. Ага. Сковородка, много не. Оп. А ну, пошли, пошли, пошли. Опа, на того. Ага. Опа, на нехта. Слайм, барики. Ага, слайм, минула утра. Вау.